Hello guys, no joto no phaikha Phrung Kaham YouTube channel wo. Khe tini bo video khe chung nailai na, tini khe ang nrao no keha bari khe ye aini bkha ni khakchangmo kau, abo no se ang nrao no sa ye khnari nai. Khe abo khe tma jama hing khe, abo khe bo se, aini YouTube channel wo tini 15 April 2023 ni sal wo ba tini boisoma sal ni pho chung simai nai. Hing khe bo boisoma sal ni bsing yo no tini ni jora wo no aini YouTube channel wo 10K subscribers complete ongmo ni baoh panda wo ba aini channel wo subscribers 70,000 complete ongmo ni baoh panda wo khe ye, abo ni baoh panda wo ang nrao joto aini je subscribers akhe viewers khe ong tongnai, joto aini channel no joha ni naikhlai ye tongnai, akhe nangkhruhkhlai ye tongnai nrao joto takhu bungso ni sahka wo ang aini khaphang ni khakchangmo kau nrao joto no ma se riphi ja ou. Khe bodei khe no nrao joto tre buskang wo pho, tre phainai sal wo pho nrao bodei khe support khe ye tong di. Phrung Kaham YouTube channel bai nrao krungkhlai ye tong di, kaham hamya joto suh kaukti rao no chung tui ye salai nai ni baoh panda wo. Tma hing khe chung YouTube channel je YouTuber khe ong ye tongnai rao ba YouTube channel khusai tongnai rao pho, chung samchouh ni khe ye bo channel le khusa mi ya, nrao joto jati manang wo chumai yag nai khe jati ni khe ye keha chini Bru jati yo pho chung joto chumai yag nai ni baoh panda wo khe se channel le khusa yag ou hing ye nrao joto pho choung ye nangkhruhmai asing khe ham nai. Tma hing khe channel khusamo le chung YouTuber rao le, chung le content le snam nai no, video le snam nai no, bo se arpho kaham hamya wo pho kaukti rikhruh nai, akhe nrao ni khaukchi ye tongmo, nrao je khupor souhrimchi ye tongmo, brouh rao ni thing yo nrao khupor souhrimchi ye tongmo, abo joto suh rao no pho phnuhkhouhmai yag nai bo social media platform ni dei yo khe ye, abo no chung phnuhkhouh ye joto brouh no sirikhruhmai yag nai ni baoh panda wo khe se chung bo YouTube channel le khusa ou. Khe abo ni baoh panda wo nrao joto nai ye tongnai rao no ang bo no message keha ri ni mchu ou, nrao khausimo kroima bai khe ye, khamri kroima bai khe ye nrao je YouTuber khe ong ye tongnai rao no taoh wo ano sa nangkhruh di mo ni kau ya, aini khui ye pho tre tre YouTuber rao pho gbangma tongpai ou. Khe nrao joto khaphuh ye nangkhruh di, nrao phaing ri ha sing khe se chung YouTuber khe ong ye tongnai rao pho tre buskang wo kamai nai, tre buskang chu wo souh ha sing khe se chu ni level wo le tma samung ongphi, bodei social media platform ni samung wo pho, YouTube ni samung wo pho, brekhe brekhe samung chuhmo tongphi, abo joto suh rao no chung nrao no sa ye phrungmai nai. Nrao se nangkhruh ya ong ye tong ha sing khe, nrao se khaphuh ye phaing rikhruh ya ong ye tong ha sing khe, YouTuber khe ong tongnai rao pho buskang wo pho no tre kamai ya ong nai, akhe nrao no buskang ni samung rao le tma phi, chu level wo souh thanng khe tma jama samung rao le tongphi, abo rao no pho nrao no chung sa ye khnarimai ya ong nai, akhe phnuhkhouh ye rimai ya ong nai. Khe abo ni baoh panda wo nrao joto uaingsouhmo bai khe ye, bodei khe no tre buskang pho nangkhruh tongnai hing ye ang asa khe ou. Khe tini bo video le ang nrao no keha khakchangmo kau samchum se. Khe joto no borsi kta, boisoma sal akhe borsi kta ni baoh ye nrao joto no khakchangmo ma yaphaihphi ou. Akhe tre aini channel wo 70,000, aini je YouTube ni aini channel ni nouhbrouh kaphimo ni baoh panda wo pho bari bari khe ye khakchangmo kau ma saphi ou. Khe chung chima lai phi na tre buskang video wo, tini chung boro no kathaoh na, nrao video no raisa mung ching kathaoh ya jora nai tongmo ni baoh panda wo nrao joto no khakchang.